igrač u CrossFit, drugi vod regionalna liga. Ivo Matić. Vidi se da je napravio. Ajmo momčići! Mori jedinice radi. Ovo će pokušavati uvijek. Ko ti ostali? Jedan po jedan, evo probati uvijek. Da, Madić. Ajde! Ebej, ti tu je radi jedinice. Da, Madiću. Ajde.
Ajmo ljudi. Dobit će mogu. Matematič zajedno je bija, no repa, dva. Skati, vam je ajmo! Pasti. Viš. Ajde, polako, svojim mikrofon, Bravo. Ante si odredi. Šta te snima, kao plaćeš, jel? Evo. Mrtav Hrvat. Snima volbo. Mrtav. Evo ti smo.